Ndibulisa yonke inceko ekhona, zonke iindwendwe zethu nabazalwane abakhona abaseNew Covenant Community Church nabanye abasezimbizeni. Andiyazi mvangeli noba ulibalile nani, ngoba uBheki Cele uthe uzawuvalela abefundisi abodlula inani. Ndakadeki ingathi nguqwalaselo uba imark asiyidlulanga na, ngoba ndikhe ndava kwenye indawo kwalapha eMonti uba bakhe bafika bakwantsasana bazenzele enani nelidlulileyo. Haleluya. Imvubu ke ingathi kuthiwa ayizonqaba ba. Haleluya. Intsikelelo ke kodwa bazalwana, asisole into kwinto yonke. Ayi, siyambulela uThixo ngeli thuba lanamhlanje. Thank you for coming. Nizomamela sincokola, sizawuthetha njengento ezimnandi. Haleluya. Masiqhwabelele unkosikazi wami isandla. Ndinje nje nje kulaa mfazi uyakwazi uphatha indoda. Intombi yakho tatumani yakwazi ukuphatha indoda. Yazi, sometimes le nto siyenza kuba isisithetho futhi iqhelekile, but when I'm saying that, I'm saying it in the true sense of the statement. Hey, somve culela phezulu, xa ithetha kathetheli phezulu, thethela apha. Mde kunam kodwa thetha apha. Haleluya. Ndathi kuThixo ndifuna umntu ozandinyusa ndise kwenye level, bandinika umntu omde kunam kwenzela uba anditsalele ngentla. Haleluya, haleluya. Kwenzela uba ndisam uThixo andifuna khona. Haleluya. Ndafunda into emtshatweni yoba ungangabi nayo yonke enye into, kodwa kunomntu ophilisana naye ebomini okuthandayo. Nawugwencela emthini nitye intlanga nimane nipaselana ngayo ingenancasa, as long as nithandana. Ningahlala phantsi komga ninethwe zemvula, ningazihlalela egaleni lenu, kodwa as long as nithandana, nibava nje abantu bethetha ngegali, nina nivuka ushushu bothando. Haleluya. So ke ndiyabulela kakhulu. Andikasitata, ndikakhala, ndikasoli. Yiyo le nto ndibona ndinqabileyo phaa kuwe, njengoba ndinqabile nje phaa kuwe. Hayi, not that andicingi uyondibona ke osisinodu phaya ke basityisa into ezimnandi. Hayi, kuba sibhizi bubumnandi bale nto nasifaka kuyo. Haleluya. Siyabulela ke torhwana. Yeyi, ndafunda into apha ebomini uba we must never sihambe phambi koThixo. UThixo uyakwazi uliphakamisa igama lakho, kodwa ezinye izinto azibambe, akujonge uzawuzenzela na okanye uzawulinda yena. Anyuse igama, akulindise kwezinye izinto, ekutest ukuthi uzawufuna ulingana negama lakho na ngokunokwakho, okanye uzawulinda yena na akuphakamise ayokubeka phaa kuleya level. Haleluya. Kumnandi ke bazalwane, njengoba ndilapha nje ndine-peace of mind, ndizawuthetha ngeento ezidibene nomtshato, ndinomfazi ondithandayo esiphethene kakuhle. Haleluya. Unyanisile umntakadiki wayethetha apha, uthi ndandititsha ngomtshato ndingekatshati. Heyi bazalwane, le ndlela yomtshato it's a long walk, ineento zayo. Ezinye izinto uThixo uyakwenzisa ungaplananga, ungacinganga, ube idonki nje kaThixo, kanti uyayazi uThixo phapha kusakhona. Kodwa xa sizongxama siye ngabatshati, siyothetha ngabatshati, ninzi into esayithetha ngabatshati, kodwa ngoku sawudlula kwii-singles. Babuyijongile laa poster bisithi living a fulfilled life as a single person. Ndikhe ndasingle iminyaka, ndiyazazi ii-pains zomntu osingle, ndiyazazi iinkxwaleko. Naba bafana lo be-EMSA nalona bakhulele under mna, batshata. Ndiyayazi uphila single, ndiyayazi noba uraise umntu osingle. Ndiyazazi ii-challenges zabantu abasingle. Abantu abatsha ba-stressed, ubheka yonke indawo. Ungawari ngeprogram, asinanto ininzi iprogram. Zezinto siziphethe iprogram yethu. Haleluya. Abantu abatsha ba-stressed. Into aba-stressed ngazo noba ungayaphi, banemibuzo abanayo ongakwazi ukuphendulwa mntu. Uba ndawuze nditshate nini and ndawuze nditshate bani. Le ngcingane imhlasela umntu, sobona uba usekude noba gqibe esikolweni. Umbona uba hey, lona ungathi ugcwele ingqondo yomtshato, ingakumbi aba basindiswe balapha enkonzweni, ngoba kaloku abahambisani futhi ayikho enye into. Ubomi babo kuba babe nabalingane ngenye imini. Ngelishwa kamathenwa sinawo, and xa sibone role models ezingamathenwa, abantu abathi bona batshati. Ndiyazi ke wena amabandla, kodwa mna xa sithethela phantsi, mna nali ithenwa abantu amvotsholo. Mhlawumbi babekhona amathenwa, mhlawumbi ngekhona abathi nabo bafuna ungatshati. Kodwa aba bathi bekhula babukele imitshato ebazalini, babukele into entle nasenkonzweni, babe neminqweno yotshata. Abanye ubona uba umtshato lona ubanzulu kuwo ngaphezu koba abenzulu kuYesu. Umntu unengqondo edumbileyo efuna utshata, kodwa uyambona uba spiritually lo mntu lona yeyi kusenzima. Neevesi ezi usaziconfuse, kodwa uthe ufuna indoda. Uthe lo mntu lona ufuna ukwazi uba mna I wonder zawutshata bani. Lo mntu lona usandliwa, usaqoqoshwa, usathi xa ihlambileyo phaya ahlamba gqiba ashiye underwear, kodwa ingqondo yakhe ibhizi. Nangomane ekhalinyelwa uba bebani nonzukisi xa usiyothi xa uhlambelanga ugqibile uhlamba uyathambisa isa ngapha, kodwa lo mntu uyambona engqondweni ufuna utshata. And then ufuma sibe ingcingane yotshata iba overtakeile abantu bethu abatsha. As a result abanye baphele besiwa kusenzeka zonke izinto. Hallelujah. Khona le ngcingane ingcingane entle, ingcingane eright, kodwa ixesha elilayo uyalibona uba lisekude. Bayazi kodwa ke bazaveka uba bazavesi zoba bahoyiswa yinkani ukotshata. Bayazingxamela iivesi, bakhangela zonke ezi vesi ingathi zizawuthethelela bona. Hallelujah. Abanye lukhona udidi obona uba lidiniwe, lithi kudala ndimkhonza uThixo, ngoku ndideserve utshata. Ubona uba le yi-reward le, ufuna i-award yoba Thixo kudala ndikukhonza, uzandiawarda nini? Kukhona abakhalayo uba ngoku ndiyaguga, ndizawude ndibe mdala, kwi-age ethile abantwana abafumaneki, ngoba ndawuze nditshate nini? Abanye baphele besiwa ngoba umntu ufuna ufumana umntwana, uqhesele uba uzawubuya aguquke. And then babe nezikazi ezininzi, babe nabantwana abangenatata, ngoba umntu woyika i-age uba ndawuze nditshate nini, i-age le iyamshiya. Madoda, uthi omnye kum ngenye imini uthe, mfundisi, ndiachievile ebomini, ndinemfundo, ndinendlu, abangani bam baqhubekekile nobomi, batshatile, mna ndawuze nditshate nini? Zizinto esizifeyisayo ezo singabefundisi, and asinazo iimpendulo zazo. Kodwa kamsho ukuba umane unazo iimpendulo. Ndiqalise ukutshatisa ngo-2003. Imitshato esenditshatisile ingapha nantsi ko-1000 and something. Abantu balapha, abanye ngabangaphandle, njalo njalo. But kukho imibuzo ethi xa ibuzwa ubone uba inye indlela onoyiphendula ngayo lizwi. Kukhona abanye ubona uba yeyi uyamthanda umntanakho, nyhani uyambona uyakufuna utshata, yena nto imbangela ebe sisi-Aram, Aram ekufuna utshata yindoda, sekukekelele endodeni. Ubona uba hayi indoda babilinywa, ikhiwe emasimini okanye ivunwa, kunokuhamba ungene entsimini njengomfundisi. Uzusikhweli, ingathi belokhu ungene entsimini uthi heyi nto, undondoze, wonyule, But ngelishwa bazalwane, there's one thing as a marriage officer endayifundayo nemfundisi, kuba abantu ungabapikeli abantu. Ngoba ndizibonile iingxaki, and ndizibuyela kumfundisi, uthi usinqenqele ungenelwe yi-call ngo-1 ebusuku, mfundisi. Hey pastor, akasatsho noma naka, hey pastor. Pastor, sir, pastor. Lo mntu undinike yena undixakile. Mna zange ndaqala ndadecide bonke abatshata apha komntu umkhethele omnye. Ndiyenzi loo nto leyo. Funa abantu. Uzibonelela ungam-advisa nje phaa naphaa, kodwa ukuthi thatha lo, thatha lo, uzawuthi xa kuvela iingxaki zibuyele kuwe wena, ungakwazi utyisa apha nefemeli yakho, ukutya kungangeni, ngoba ubuza kuba lo mntu wamthatha umfundisi, le ndoda esisirhwabangu sendoda wawusithatha phi, pastor? Ngakuthathe lo mntu andinika yena. So ifuna noba ubasizela nje, kodwa ube wise, ungabakhetheli. Hey, ngeke umsizele kona mntanam. Hey, kodwa hey, afake i-high heels kakekelise nemilenze, ubone benye idolo ngqobeke ngapha, ekubone nyhani uba sisi-Arab, uyadinga wena, kodwa akho nto ndizayenza nayo intsimi yokukhangelela indoda. But nalo ilizwi elithi, "Wait upon the Lord, He'll give you the desires of your heart," ngoba whatever ifunayo kuThixo, if awukho ready ulinda, uzawubethakala. Kho abantu athi afika emtshatweni unamadumo, ohambe esiwa, ehambe enkaleka, fika emtshatweni sengaphelelanga namazinyo, kudala amadumo ehlangana naye, ngoba woyiswe kulinda. Ayikho enye into ebhetele nomxelela yona ngaphandleni kothatha ifaith yakhe ayibeke enkosini, ayilinde. Ininzi ipressure phandle apha. Manibuzwa kuthiwa omnye, ndiyabuzwa nasefemelini, abantwana abancinci basekhaya batshatile, ndiyabuzwa mna ndaze ndithathwe nini. Bayatshata, bakholwa, mna ndiyakholwa, kodwa ubona uba xa umfundise eyakulalisi le, kodwa uza kwenza ntoni? Mfundisi, uzenza ntoni? Uzayenza, kodwa uzawuyenza isolution isezwini, ngoba kuyenzeka uba ngeli xesha wena ucinga fanuba ufit for ubonwa, ufit for utshata, kanti awukabi fit, ngoba siyathanda uba fit emehlweni wethu. Uthi ozijonge esipilini, umane unconyela lapha enkonzweni, nokusebenza kwakho nokukhuthala kwakho, uqonda uba uyaqualifya, uqualifya ngenxa yokunconywa sithi simane sikublessa ka wenza izinto, kanti ngokweplani kaThixo uqualify for lo mntu uThixo akulungiselele yena. Ngexa wena ubuperfect kuthi, uzawufika ube yingxaki kuye. Everybody ukhangela umntu operfect, but iproblem, abantu bacinga uba baperfect, kuyathanda imitshato imoshwe ngabo, kanti bebeperfect kubo, bebengekho perfect for uhlala nomnye umntu. Yebazalwane, siskill uhlala nomntu, uhlala nomntu onengqondo njengawo, namazinyo apheleleyo, omthathe sephelele, yingxaki. Akuthatha umntwana, kukho amaphepha amaninzi phaya kuma-first, uzawutshatisa umntu o-under age, baninzi abantu afuneke basayine. So emtshatweni utshata omnye umntu onengqondo, umntu onengqondo ke ngoku akasosithunzela, uneengqondo zakhe. So ngoku siza kukhupha thina sisithi uperfect, nawe usithi uperfect, uthi, "Hayi, ndisevile enkonzweni, hayi, ndizenzile izinto, hayi, ndiright ngoku, ndiyaqualifya." Unokuhamba phaa, bathi abantu, "Laa ntombi ifanelekile nyhani nyhani, ishota njengendoda." Uthi uvozonto ithi re ingqondo yakho, qonde naw right. Uthi wahlala nendoda iveki ibe yi-1, kubonakala beyona ngxaki kulo mtshato nguwe. Umke wena, umke apha phakathi kwabanye abazalwane, kusithiwa right, esithi lo bhuti uright. "Hayi, ndiright ngo, ndime kakuhle, pokotho yam tata uright, ndinemali, ndinemoto, ndinomzi, ilobola ndayibhatala, yonke into iright." Zonke ezo nto zikuqualifyise ngokwamehlo abantu. Awuyasebenza lo mfana, une-stable income, futhi apha enkonzweni ucommitted, ukhupha neshumi, yonke into yakhe ihamba kakuhle and ubiziwe lo mfana. Bazalwane, ndifuna umxela one thing: you can be anointed kwiinto zakwamoya, but it does not mean ufit for umtshato. Kufeyila abantu be-anointed, begqekreza, beshumayela, batshonisa abantu phantsi kwezitulo, ngoba you need a special anointing for umtshato, because yenye line. Hayi, ndithetha uphila mna emtshatweni, iigifts zakho zakwamoya onocinga fama zikwenza fit for uba utshate, usenobona xa upha ufumanisa uba e-e, hayi, ndizenze zonke izinto futhi ndizamile uphila, ndiright, ndiyashumayela, ndenza yonke into, usebenzisa iigifts zakho. Xa ufika emtshatweni woyiswe kuhlala nomnye umntu, nithi nohlala nobabili, ufumanisa uba ningqubana every day. Ugood for uoperate ngee-gifts, kodwa ukho good for uhlala nomnye umntu, uyibhaqe loo nto sowusemtshatweni. It's so easy for us sithi awuse-agini nyhani, Thixo nyhani mnike, nyhani Thixo uperfect, Thixo uyaqualifya nyhani nyhani, ustable lo mzalwane and ufaithful enkonzweni, angxam. Now, why ndidibanise abantu abasingle nabatshatileyo? We must understand ukuthi ifoundation yasemtshatweni iqala ebusingilini. Ezinye iingxaki ezininzi ezivela sosemtshatweni ziqale njani phaa ebusingilini. Zifike zizoba ingxaki apha emtshatweni, ibe ngathi ziingxaki ezivumbuluke apha, kanti lo mntu lona benalamakakade kwaphaa, kuneento zingakhange ziqhuqwe. Hey, challenge ukuhlala nomntu. Kumabizo esinawo neentambiso esinazo, kudingeka uThixo asincede afakele intambiso yokwazi uhlalisana nomntu otshate naye. Hallelujah. Maninzi amabala abantu aba-anointed, abanamagama, but they failed in marriage. Why? Because they did not have the anointing yokuhlala emtshatweni nomnye umntu. Uvuke ecaleni kwakhe every day. Ucommunicate, before ucommunicate naba bantu bonke, communicate nalo mntu. Fumanise uba, hey, character unayo, unalo ubizo, unayo intambiso, unako ukwenza ngokwento zakwamoya, but uhlala nomnye umntu awunako. Ungumbulali. Kanye lo kuthiwa uthanjisiwe, ibe ngwena ungumbulali. Othuka abantu bathi, ubrother bani akanoyenza loo nto. Ubrother bani simthembile, siyamazi. Kanti ubrother bani unentambiso yegifts, akanantambiso yohlala emtshatweni. Then loo nto ithetha uthini? Ithetha ukuthi mayikulindise uThixo, vuma ulindiswa. Ngoba uyayazi ukuthi usukani kuwe, upreparisha ntoni, ngoba uzawuthatha ii-shortcuts, uziorganizele. Size thina ngoba siyawuthanda umtshato, sizosikelela, masistretche isandla uThixo engastretcha, kodwa enzekayo. Sistretche izandla entweni uThixo engayisikeleliyo yena, ngoba uncamile, ubetha i-shortcut. Uvele uzilandele, uvele uzenzele. Awufika phaa iingxaki zikhona. You must respect abantu abahleli emtshatweni bakwazi uhlala nabanye abantu for a long time. Amen. Uyazi xa ungekatshati, kulula uthi wonke umtshato ungangcono kunabaya. Hey, ba weak. Ngena. It's so easy to criticize the couples. Isitayile saba ndisithandi. Indlela abafanelanga. Umde gqitha umama uNdabeni. Utata uNdabeni bebelufanele ushoti ofana naye. Ngegama sifana naye. Ebisigqigana besaniqhekeza. Ize enkonzweni ndimongoza ndiyanqude. Ngena phantsi kwam, andibethe islave. Hallelujah. Kukho ii-couples uthi ozijonga ubona uba yeyi abakhangeleki befanele, kanti character wise bayaconnecta. Mabehleli bobabini ziyenzeka izinto. Iyahamba iminyaka behleli besithi abantu mbi ubani, mhle ubani. Ngoba abantu abasingle bagude kakhulu ujaja abantu abatshatileyo. And then bona babona imitshato yabo ingaperfect gqithi xa sekungene bona. And then athi wongena umntu abe yi-big failure because ucriticize kakhulu engaphandle engazi. Hallelujah. Now ikhiphi? Afuna umkagqithe ezinopsini wasenzase ndithethe into ezininzi. Umane sithi ikhiphi? Ikhi xa ngumntu omtsha kuhlala enkosini, ulinde ixesha layo. Noba uyapenika na, noba uyagqushalaza na, kodwa ilinde inkosi, uyithembe, ngoba inkosi iyakwazi futhi ikukhathalele. Ungahambi ngeepressure zabantu umane ubuzwe, esana uyaphangela ngoku, yonke into yakho irayithi. Hey, yintoni akho bafana phaa kulaa nkonzo? Akho bafana phaa? Uthi ubonwe nini? Uzawuthi uzibonele nawe ngoku. Wamane umane ugalela nakooFacebook. Okay. Mane ucommunicate naba brother bonke abantu bazinkonzo. Ngoba ubawo ozawude athethe into. Apha ekuthetheni kwakho uyamphusha, ufuna zapha kule nto uyifunayo. Uziorganizele indoda. Awuziorganizele unkosikazi okanye indoda. Kodwa uvuma uThixo akuorganizele. Uvuma uThixo akwenzele. Ngoba uThixo akazi nje apha. Wazi after 15 years. Ngoba bakhona abantu be-short distance. Emtshatweni udinga umntu we-long distance. Umntu ozathi mayikuthatha, akuthathe unezinto ahlale nawe sowuphuwa. Akuthathe unemoto ahlale nawe seziphelile. Akuthathe unezindlu ahlale nawe sezingekho. Akuthathe nithathe nibe nabantwana sebebhubhile, angafuni ukubaleka athi uyamdepressa. Kodwa angene ngoba ukuhlala nawe yi-calling kuye. Apha abantu abadala abone i-calling, angaboni indlela yokuphila kamnandi, ngoba bakhona abantu abathatha because uthe waku-observa wabona uba xa ihleli nawe angahlala kamnandi. Hayi, ubani uphangele endaweni right xa ugxothiweyo. Hayi, ubani u-fit xa sewu-unfit, u-weak, ugula nogula. Zamane ethumela abantu bakusela ukutya phaa esibhedlele, akafuni nokuvela. Na i-problem thina masithathe ujonga phambi kwakho ubona ubuhle bangoku. After 10 years xa ngasabukeki yena majingxeba ntona amajingxeba, my lord, xa ngasabukeki. Listen here, lo mntu umtshata today funeka umntu ube ne-picture yakhe in 20 years uba uzawube usamthanda na. Ungamtshata namhlanje fanelekile engu-Miss East London, kodwa after 15 years xa ingasabukeki njalo, senihlangene nezinto zamgoga, uzawuba samthanda na? Long distance itsho ithi ndimthathe nje, kodwa noba ngatshintshi i-shape noba.